Psalam 9. Hvalim te, Gospode, iz svega srca svojega, kazujem sva čudesa tvoja. Radujem se i veselim se o tebi, pjevam imenu tvojemu višnji. Neprijatelji se moji vratiše natrag, ispotakoše se i nestajih ispred lica tvojega. Jer si svršio sud moj i odbranio me. Sio si na prijesto sudija pravedni. Rasrdio si se na narode i ubio bezbožnika, ime si im zatro do vijeka, za svagda. Neprijatelju, nesta mačeva sasvim. Gradove ti si razvalio, pogibe spomen njihov. Ali Gospod uvijek živi. Spremio je za sud prijesto svoj. On će suditi vasionome svijetu po pravdi, usudit će narodima pravo. Bog je utočište ubogome, utočište u nevolji. U tebe se uzdaju koji znaju ime tvoje, jer ne ostavljaš onih koji te traže, Gospode. Pojte Gospodu koji živi na Sionu, kazujte narodu djela njegova. Jer on osvećuje krv i pamti je, ne zaboravlja jauka nevoljnih. Smiluj se name, Gospode, pogledaj kako stradam od neprijatelja svojih, ti koji me podižeš od vrata smrtnih, da bih kazivao sve hvale tvoje na vratima kćeri Sionove i slavio spasenje tvoje. Popadaše narodi u jamu koju su iskopali, u zamku koju su sami namjestili, uhvati se noga njihova. Poznaše Gospoda, on je sudio, u djela ruku svojih zaplete se bezbožnik. Vratit će se u pakao bezbožnici svi narodi koji zaboravljaju Boga, jer neće svagda biti zaboravljen ubogi i nada nevoljnicima neće nigda poginuti. Ustani, Gospode, da se ne posili čovjek i da prime narodi sud pred tobom. Pusti, Gospode, strah nad njih, neka poznadu narodi da su ljuti.